Il mio viaggio a Roma Il mio viaggio a Roma Ecco qua ragazzi Mi sono svegliato Saranno le 7 di mattina E sta facendo un casino fuori Sta piovendo Temporale Acqua a non finire Che dire E' finita l'estate? Non lo sappiamo Sa solo che Che qua a Roma quando piove così Ha la tragedia perché si allaga tutto Qualche giorno fa Avere sentito il caso Della stazione Della fontana di Trevi Che si è allagata Ecco adesso sta aumentando Mamma mia quant'acqua Quanta acqua ragazzi Da una parte Io sono contento perché Il caldo era troppo E A me piace Nel senso Non così che piova così Però piace che Che il caldo finisce Perché Non si respirava più Però Anche tutta questa acqua Speriamo solamente Che Stamattina Non si allaghino Negozi Strade E Che non si riesca più A passare con le macchine Perché Roma è così Roma Perso anche altre città d'Italia Faccio sentire ancora come piove Sta aumentando adesso Intanto vi auguro Una buona giornata Buongiorno a tutti Buon lavoro E E E niente Trascorrete bene questa giornata Anche se piove Anche se è cupa E' triste Sempre col sorriso Guardate che tempo Adesso sta aumentando Ecco ci sono anche i lampi Mamma mia che tempo Buon lavoro